UOprah, into ibimdibanisa noNawomi ayisekho. Therefore uguqukile, wamshiya uninazala. But uRute, uthi umbhali, wanamathela kuye, wahamba kunye naye, ecinga oyena mntu ebemhlanganise noNawomi ngunyana, kodwa unyana ebethwelwe nguNawomi iinyanga ezilithoba. Ukuba ebengekho uNawomi, ngengekho uRute, ngengazange amfumane umyeni. Ucinga apho asuka khona nesipho esihle lo mama ebemphathele sona. Ithi ke loo nto, when you are in a position of influence or when you are in a position of power, when you are in a position of providing, abantu bahamba kunye nawe. But immediately uphulukana namandla, immediately uphulukana nolawulo, immediately uphulukana nesipaji, abantu bayajika bangabi kunye nawe. Qiniseka ngoko kokuba uhamba nabani na, ngoba uNahom ebehamba noonyana bakhe nomolokazana. Bakubhubha onyana, wasala nomolokazana oyedwa othe wanamathela kuye. Wathatho uthi vu khona, ndawuthi vu khona. Oothixo bakho iyaba ngoothixo bam, abantu bakho wenu iyaba ngabantu bam. Athi kukufa kodwa ngoko okuzamdahlula kunye nawe, ngoba ushiywa ngumolokazana omkhulu, because angeke kwazi ukuprovida le nto ebemprovidele yona kuqala. Wajika wamshiya. Zawunikezela kumke bashumayeli, andizukungena kule nto. Uyayazi ukuthi udanjwe ngubani na emva kwesibisi. Uyayazi okokuba ujikene ngubani na emva kwesipho isimo. Uyayazi into yokuba ukule ndawo ukuyo nje, ukwesimo ukuso nje, wawusaneswele endlini kaThixo. When you have lost power, when you have lost finances, loo bantu bekulandela abasekho eceleni kwakho. Sanike kuni bashumayeli napha ekhaya, belimanyelwe ilizwi lakho ngexesha ubungekayeki pension, ngexesha ubusasebenza, ngexesha ubusaprovida, ngexesha ubusenempiko, ngexesha usenamandla. Kunjalo njengokum, ilizwi lakho belinamandla. Mhlala walahlekelwa zimpiko, alisaviwa ilizwi lakho, ugezelwe, ugezelwe nasesibhali nasefemeli. Qiniseka ngoko okokuba uhamba nabanina. Marhaba mahle, siyangena ku-2026. Xa siza kungena ku-2026, yiba naye lo mntu uza kuhamba naye. Ujawujoku, uqiniseke lo mntu uhamba naye is either lo mntu yi-prayer warrior okanye umntu uzakwazi ukuthi waphelelwa ngamandla akwazi ukuguqa. Hayi, mandiyeke ngokwamntu wathatha kwakhulisa. Udle ngokwakho, sizukushumayela. Zidlele ngokwakho. Ngoku ke ndiza kubiza abashumayeli ozivayo zijongile ibhayi.